Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumin nahdoh. Hadirin dimanapun panjenengan berada, sebelum kita mulai ngaji kita, ada beberapa hal yang ingin kita sampaikan. Yang pertama, mari kita sebelumnya membaca Fatihah, kirim Fatihah kepada Al-Allamah As-Sayyid Ahmad Al-Marzuki Al-Maliki Al-Makki, yang mana beliau ini beliaulah yang menyusun manzumah atau nazoman Aqidatul Awam, yang kemudian disyarai atau dijelaskan lebih detail, disyarai oleh beliau As-Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani dalam sebuah penjelasan, kemudian oleh murid beliau yang yaitu Kiai Ustadz Muhammad Ihya Ulumuddin atau Kiai Ihya Ulumuddin dari Pujon Malang. Ini kemudian dikumpulkan, dan beliau Ustadz Ihya ini diminta oleh Abuya untuk mengumpulkan daripada keterangan Sayyid Muhammad terhadap penjelasan Sayyid Muhammad berkaitan dengan Aqidatul Awam ini. Sebelumnya mari kita kirim Fatihah kepada beliau-beliau ini. Al-Fatihah ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i abaihi wa ummahatihi wa sahabatihi wa qurrabatihi wa zawjatihi wa dzurriyyatihi wa ila jami'il malaikatil muqarrabin wal anbiya wal mursalin wa syuhada was sholihin wa tabi'in wa tabi'it tabi'ina ila yaumiddin tsumma ila hadrati wali songo wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa ajdatina wa khususan ila al-Allamah As-Sayyid Ahmad Al-Marzuki Al-Maliki Al-Makki wa As-Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Makki Al-Hasani wa ila Al-Qiyai Al-Ustadz Muhammad Ihya Ulumuddin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemudian Fatihah yang kedua mari kita tunjukkan kepada teman-teman. Ada saudara sahabat saya Asri Kacong yang ada di Taiwan yang sudah mendonasikan beberapa uang untuk membelikan kitab para santri Jalalaul Afham ini. Kemudian juga saudara sahabat kita Khairul Anwar yang ada di Kalimantan yang sudah membelikan paketan internet untuk ngaji online ini. Jadi, dan semua para kiai, para ustadz yang mungkin menyimak atau ikut mendengarkan apa yang akan kita kaji secara online ini, dan tentunya sangat kita harapkan pembenaran atau nanti kalau saya salah maka harus diingatkan, kalau saya ada yang salah, yang keliru, maka harus ada diingatkan. Dan itu sangat saya harapkan koreksi dari para ustadz atau para kiai yang ada dimanapun berada yang menyimak tayangan ini. Ini kali pertama memang Pasan menggunakan media online. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab ini diberi nama Kitab Jalalaul Afham Syarhu Aqidatil Awam atau mensyarai Aqidatul Awam Durusun Muhammad bin Bismillahirrahmanirrahim. Amanar Rasul min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadim mir rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na la yukallifullahu nafsan illa wus'aha makta akhidna in nasina
Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Suratul Baqarah al-ayah 285 sampai 286, 285 sampai 286. Ini nazamanya abda'u bismillahirrahmanirrahim wa birrahimi daim lisani. Silakan kalian baca sendiri ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asma Allah. Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya akhirat, Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalem donya bloko utawa akhirat bloko. Saya baca agak cepat ya karena memang posoan itu biasanya targetnya khatam. Meskipun target fahamnya itu kedua, yang penting targetnya khatam. Biasanya seperti itu. Meski demikian nanti juga akan saya singgung, mungkin penting untuk disampaikan. Alhamdulillah tawi sekabe puji kulillahi haqi Allah. Saya sekali lagi minta maaf, ini karena ngajinya bahasa Jawa, jadi ya maknanya ala Jawa. Yang belum paham, yang nggak paham Jawa, nggih mohon maaf. Alhamdulillah, alhamdulillah tawi sekabe puji kulillahi haqi Allah. Alladzi kang utawa alladzi rupane zat hadana kang nuduhake sapa alladzi. Lihadza maring iki agama. Wa makunna lan ora ana wa makunna lan ora ana kita lan ora ana sapa kita iku linah tadia kok lam juhud ya, iku linah tadia kok oleh pituduh kita laula an hadana lamun ora nyento paring pituduh ing kita iku maujud sapa Allahu Gusti Allah. Asyhadu nekseni sapa ingsun an ing setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib dan sembah kelawan hak ing dalam wujude iku maujud illallahu angin Gusti Allah. Wa asyhadu lan nekseni sapa ingsun anna Muhammad dan setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Allahumma duh Gusti Allah sholli mugi paring rahmat takzim panjenengan wassalama lan muga paring rahmat keselamatan sapa panjenengan wa barik lan mugi barokai panjenengan ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane bendoro kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad kama sholaita kaya oleh paring rahmat takzim panjenengan wasallam talan paring rahmat keselamatan panjenengan wa barok talan barokai panjenengan ala sayyidina ing atase bendoro kita Ibrahim rupane Kanjeng Nabi Ibrahim Sayyidina lan ing atase keluargane bendoro kita Ibrahim rupane Kanjeng Nabi Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Fil alamina ing dalem ngalam innaka stuhune panjenengan iku Hamidun zat kang den puji Majidun tur kang mulya. Amma ba'du anapun ing dalam sause basmalah alhamdulillah salawat salam fahadza mongko utawi kitab iku syarhun syarah mujizun kang ringkes ala aqidatil awami ing atase nazaman aqidat awam kedue Syekh Al-Ladzu'i kang banget pintere. Biasanya Al-Ladzu'i itu kamus az-zaki, cerdas. Al-alamah kang banget pintere, kang banget ngalime. Asyid rupane Asyidi rupane Sayyid Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki. Sayyid Ahmad bin Ramadan kang dadi putrane Ramadan Al-Marzuki Al-Maliki kang mazhab Maliki. Ini merupakan Sayyid dari keturunan kalau tidak salah dari Al-Husaini, tapi mazhabnya Maliki sama dengan Sayyid Muhammad. Al-Mutawaffa kang wafat iki sanata alfin wa mi'ataini ya wasnatani wasitin 1262 pada tahun wafat pada tahun 1262. Rahimamuga-muga melasi hu ing Sayyid Ahmad Al-Marzuki sapa Allah Gusti Allah taala. Ini ada footnote-nya, ada catatan kaki. Yang duru tarjamatahu fi mukhtasar, artinya referensi daripada wafatnya beliau pada tahun 1262
Hijriyah ini berdasarkan yang tertulis di dalam Mukhtasar Nasrun Nur wa Zuhr itu. Jama'tuhu, kemudian ini komentar atau apa ya, semak pengantar daripada Ustadz Ihya. Jama'tuhu ngumpulake sapa ingsun indama kuntu nalikane ono sapa ingsun iku taliban wong kang nuprih lil ilmi maring ilmu asyarifi kang mulya fil harami ing dalem kutha haram utawa ing dalem Baitullah, ing dalem tanah haram kono kae. Talib apa golek ngilmu asyarifi ya fil harami asyarifi kang mulya Makkata rupane kutha Mekah al Mukarramati kang den mulyaake. Ladam Rabbi ing dalem ngersane pendidik ingsun utawa cara ngono guru ingsun. Ladam Rabbi ruhi ing dalem pendidik ruh ingsun al walid rupane wong tua ingsun, maksudnya bapak, karena emang Sayyid Muhammad itu biasa dijuluki bapak oleh murid-muridnya. Jadi hubungannya Sayyid Muhammad dengan para santri itu ibarat bapak dan anak. Al-Walid Asy-Syaikh Al-Alamah Al-Muhaddits As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Ini ya, kalau kitab ini merupakan kumpulan atau semacam resum, semacam ringkasan dari apa yang telah disampaikan oleh Sayyid Muhammad, dikumpulkan oleh Ustadz Ihya ini ketika beliau itu sedang ngaji di Makkah Mukarramah di bawah asuhan beliau Sayyid Muhammad Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki ini. Beliau adalah seorang profesor, doktor, S3, S1, S2, S3-nya dan guru besar beliau pakar di bidang hadis. Makanya julukannya Al-Muhaddits. Nafa'anallahu nafa'ana muga-muga paring kemanfaatan ing kita sapa Allah Gusti Allah bihi sebab Sayyid Muhammad wa bi ulumihi lan sebab ilmune Sayyid Muhammad. Waqat syaratu lan teman-teman nandangi sapa ingsun ajma'uhu waqat syaratu ajma'uhu ngumpulake ya. Imtithalan krono amrihi kedue perintahe Sayyid Muhammad. Wa in kuntu senajan ono sapa ingsun iku lastu ora ono sapa ingsun iku ahli lidzalika maring mengkono-mengkono jam'u. Ini maksudnya meskipun jadi ini merupakan jadi dikumpulkan dan ini berdasarkan perintahnya Sayyid Muhammad, perintah kepada Ustadz Ihya untuk mengumpulkan ini, meskipun sebenarnya Ustadz Ihya ini tidak mempunyai keahlian di dalam hal itu. Ini bagian dari tawaduknya Ustadz Ihya ketika menulis Jala'ul Afham ini. Fakta toftuhu mongko nuli apa iku jenenge memungut utawa ya mengutip utawa mengambil ya fi iddati kutubin saking wilangane pira-pira kitab mimma saking apa-apa talaqo itu kang nemui sapa ingsun min fadilatihi saking fadilahe Sayyid Muhammad asna atakririhi ing dalem tengahe apa ya belajar ing dalem tengahe muqarra apa jenenge ngaji dengan Sayyid Muhammad itu. Walidha laisa fi dzalika illal jam'u. Walidzalan krono iki apa iku jenenge faqataftuhu min idati kutubin dan seterusnya iku laisa fi dzalika laisa ora ono fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono jam'u ing dalem mengkono-mengkono nulis kitab ya kena illal jam'u angin ngumpulake ba'dal bahthi ing dalem sause bahas. Jadi penulisan kitab ini tak lain hanyalah sekedar mengumpulkan saja. Artinya bukan apa itu jenenge murni daripada pemikiran beliau, melainkan beliau ini maksudnya Ustadz Ihya ini sekedar mengumpulkan dari dawuh-dawuhnya Sayyid Muhammad. Ini maksudnya seperti itu. Tapi ini sebenarnya ya merupakan tawaduknya Ustadz Ihya. Sebenarnya Ustadz Ihya ya mempunyai kompeten atau mempunyai kompetensi yang cukup di dalam bidang ini sehingga beliau ya taat kepada guru beliau Sayyid Muhammad. Nggak mungkin kalau Sayyid Muhammad itu mengutus kepada santri yang tidak paham, kan nggak mungkin. Pasti Ustadz Ihya itu mempunyai kompetensi yang cukup untuk menulis ini. Ini bagian dari tawaduknya beliau.
Ba'dal bahthi ing dalam sause bahas ma'a inayati saukil adilati sertane pitulunge ngiring dalil, artinya setelah mendatangkan beberapa dalil pitulunge ngiring dalil saukil adillah minal kitab saking kitab wasunnati lan sunnah minal kitab saking Al-Qur'an wasunnati lan sunnah farraja'u mongko utawi arep-arep minal qari'i saking wong kang maca ayu inani ya iku ayu inani nyento nulungi ingsun fi tashihima ing dalem benerake apa-apa akhtu kang luput akhtu kang gawe luput sapa ingsun fihi ing dalem ma. Kemudian saya harapan saya farraja'u minal qari, harapan saya dari pembaca itu hendaknya kalian yang membaca itu menolong saya, membantu saya untuk membenarkan sesuatu yang saya membuat kesalahan di dalamnya, artinya yang mana saya itu salah di dalam menulis ini. Begitu juga ketika saya membaca, saya juga meminta tashihima, pembetulan dari kalian semua para pemirsa dimanapun Anda berada atas kesalahan apa yang saya baca. Fa innahu mangkostune kelakuan iku in wujida lamun den temu iku in wajada lamun nemu sapa qari ngono ya fi syarhi ing dalam syarah min sawabin saking kebenaran utawa keleresan iku faminallahi mongko iku saking Allah faminallahi mongko iku saking Allah. Nah, kalau ada yang benar dari apa yang saya tulis, kalau ada yang benar dari apa yang saya sampaikan ini, ya semata-mata itu dari Allah. Au min khotoin utawa saking kaluputan famin kusuri mongko iku setengah saking pepeko ingsun utawa keterbatasan saya. Wa yaftahalan nyento buka li kedue ingsun wa yaftahalan nyento buka sapa qari li kedue ingsun babal i'tidhari ing pemberian maaf utawa lawange gawe alasan, maksudnya ya pemberian maaf lah. Dan hendaknya saya dimaafkan kalau misalnya saya ada yang salah, selain sampean betulkan juga harus sampean maafkan juga, karena saya minta maaf pada kalian semua. Wa jazahulan muga-muga bales hu ing qari sapa Allah Gusti Allah afdhalal jazai kelawan bagus utawa kelawan utama-utamane piwales wa aqululan ngucap sapa ingsun kama kaya keterangan kala kang dawuh sapa al-alama kala kang dawuh ing sapa al-alamatu al-alama az-Zarqani faftah lahu babak tidharin infasad makna wa awil muhiman idza warad faftah mongko buka sira lahu kedue lahu kedue ya babal i'tidhari ing utawa wong babal i'tidhari ing lawange gawe alasan ing fasada lamun rusak apa makna-makna wa awil lan nakwila sira muhiman ingkang aweh cipta salah idza warada nalikane nemu sapa wong ing fasad. Maksudnya ya maafkan jika terjadi atau jika kalian menemukan atau jika ditemukan makna yang salah, kemudian ya takwil atau benarkan makna tersebut. Wasama itu hulan ngarani sapa ingsun jala al afhami ing aran jala al afham jalaul afham iku maknane pertelone pira-pira kefahaman ngono ya. Jala itu kan jalaun itu pertelo utawa jelas. Bisarhi aqidatil awami kelawan nyarai aqidatul awam. Wallahu lan ing Gusti Allah nas'alu nyuwun sapa ingsun ayakuna ing nyento ana apa hadzal amalu iki amal iku nafian ing perkara kang manfaat duwe kita wa ayaj'alahu lan nyento dadekake sapa Allah ing hadzal amal fi hayyizil qabuli ing panggonan katompo utawa panggonan diterima kholison hale ikhlas hale wong kang ikhlas liwat jiro bina maring utawa liwat jiro bina kita Allah Subhanahu wa taala wa yuwafiqona lan yento nulungi sapa Allah ing kita daiman kelawan sak teruse likhidmatil islami kedue ngeladeni Islam, maksudnya ngeladeni agama Islam wal muslimina
lan pira-pira wong Islam wa anya jama'ana lan yen to ngumpulake ing kita sapa Allah ing kita alal haqi ing atase perkara kang hak utawa agama kang hak bayul himuna lan muga-muga bayul himana ya wa ayu wafiqona bayul himana lan yen to paring ilham muga-muga paring ilham sapa Allah ing kita arusda ing bener wasidada lan tegese bener wayah diana lan yen to paring hidayah sapa Allah ing kita ila sawa isabili maring apa ya dalan sing lurus wa alallahi lan iku ing atase Allah qasdu sabili utawi luruse dalan wa minhu lan saking Gusti Allah nastamidu njaluk sapa ingsun al auna ing pitulungan wa taufiq lan tegese pitulungan wa hasbuna utawi kacukupan kita iku Allahu Gusti Allah wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'malan iku sak bagus-baguse sapa al wakilu zat kang den pasrai utawi Gusti Allah wala haula lan ora ana daya sumingkir saka maksiat wala kuwata lan ora ana kekuatan kanggo ibadah iku maujud illa billahi angin saking Allah al aliyyi kang maha luhur al azimi tur kang maha agung wa akhiru dakwana utawi akhire donga kita iku anstune kelakuan alhamdulillah utawi sekabeh puji kulillahi haqqi Allah rabbil alamin kang mengerani alam kabeh. Jadi itu isinya daripada pendahuluan. Sababu insya'i hadhil manzumati. Utawi iki kubab kang nerangake sebabe ngarang iki nazoman. Nakola nukil sapa al ulama pira-pira wong kang alim, sapa al ulama anin nazimi saking Kiai Nazim, rupane Sayyid Ahmad Al-Marzuki. Kisatan ing kisah torifatan kang aneh utawa ajib iku torifatun niku manane ajibah ay ajibatan maknane ajib aneh fi sababi nazmihi ing dalam sebab nyusune Sayyid Ahmad Al-Marzuki hadhil manzumata ing iki nazuman la ba'sa ora ana apa-apa iku maujud apa binak liha nukil ing sababina apa ing kisah wahya utawi kisah iku anan nazima dawuh anan nazima setuhune Kiai Nazim rahimahullahu muga-muga melasi hu ing an nazim sapa Allah Gusti Allah iku ro'a ningali utawa ngimpi ya ro'a ngimpi ning kono soalé iki ning gone turu ro'a ngimpi sapa nazim an nabiya ing Kanjeng Nabi ndelok Kanjeng Nabi mesti ndelok ing turuan berarti ngimpi jenenge sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu hale utawi pira-pira sahabate Kanjeng Nabi radhiyallahu muga-muga ngridoni sapa Allah Gusti Allah anhum maring sahabah iku waqifuna ngono iku waqifuna padha jumeneng padha ngadeg sapa sahabate Kanjeng Nabi haulahu ing dalem kiwa tengene Kanjeng Nabi wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi lahu maring Nazim rujuke hati-hati nek kleru ya. Wa qala lan dawuh sapa nabi lahu maring Nazim iqra maca sira manzumat tauhid ing nazaman tauhid alati kang kang apal sapa ngene alati kang sapane wong hafidzuha kang apal sapa man ing manzumah dakhala mongko manjing sapa man al jannata ing swarga wa nalalan merkoleh sapa man al maksuda ing perkara kang den sejo min kulli khairin saking saben-saben kebagusan wa faqa kang nyocoki apa kulli khairin al kitabah ing kitab utawa wa faqa kang nyocoki apa nazam ngono ya kenek al kitabah ing kitab was sunnatalan maksudnya Alkitab ing Al-Quran was sunnatalan sunnah. Ini suatu saat ini sebab daripada disusunnya Nazaman Aqidatul Awam, Nazam Aqidatul Awam, bahwa suatu saat Nazim atau Sayyid Ahmad Marzuki itu bermimpi ketemu Kanjeng Nabi, yang mana di dalam mimpi tersebut Kanjeng Nabi dan para sahabat itu Kanjeng Nabi itu berdiri ya, kemudian atau Kanjeng Nabi di situ dilihat oleh
Sayyid Ahmad Al-Marzuki ini melihat Kanjeng Nabi dalam sebuah mimpi, dan sahabatnya Kanjeng Nabi itu berdiri di sekitarnya Kanjeng Nabi. Kemudian Kanjeng Nabi itu dawuh kepada Sayyid Ahmad Al-Marzuki, begini dawuhnya, Iqra' manzumat tauhid, bacalah nazaman-nazaman tauhid yang mana allati man hafidhaha dakhalal jannah, yang mana ketika nazaman tersebut dihafalkan atau dihafalkan oleh seseorang, maka orang tersebut itu akan masuk surga, wa nala al maksud, dan orang tersebut akan mendapatkan perkara yang dimaksud, perkara yang dituju dari kebaikan-kebaikan, yang mana kebaikan-kebaikan itu menyocoki atau cocok, tidak bertolak belakang dengan kitab Al-Quran dan Al-Hadith atau kitab was sunnah. Faqala mongko matur sapa nazim lahu maring Kanjeng Nabi, wa matil kal manzumah, wa malan iku apa tilkal manzumatu utawi mengkono-mengkono nazaman ya Rasulullah, duh Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa matur sapa al-ashabu pira-pira sahabat lahu maring nazim iku isine Sayyid Ahmad Al-Marzuki. Isma ngrungokno sira min Rasulillah saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma ing apa-apa yaqulu kang ngucap sapa kang yaqulu kang dawuh sapa Rasulullah. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul ngucap sira abda'u bismillahi warrahmani ing lafat abda'u bismillahi warrahmani. Faqala mongko ngucap sapa nazim abda'u bismillahi warrahmani ing lafat abda'u bismillahi warrahmani ila akhiriha tumeka maring akhire abda'u bismillahi warrahmani, wa huwa utawi akhiruha, akhirnya itu maksudnya adalah iku qauluhu dawuhe Rasulullah utawa dawuhe nazim, wa sukhuful khalili wal kalimi fiha kalamul hakamil alimi, rupane dawuh wa sukhuful khalili wal kalimi fiha kalamul hakamil alimi. Nah, kemudian Sayyid Ahmad Al-Marzuki nazim itu matur kepada Kanjeng Nabi. Lah napa Kanjeng Nabi nazamannya itu? Nazamannya itu apa Kanjeng Nabi? Kemudian sahabat yang ada di sekitar Kanjeng Nabi itu menjelaskan, "Wah, rungokne sik. Dengarkan dulu apa yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi. Nah, dan sampai nanti ikuti." Kemudian Kanjeng Nabi itu dawuh abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani sampai akhir. Kemudian Sayyid Ahmad Al-Marzuki, ini dalam mimpi loh ya, ini masih dalam mimpi. Kemudian Sayyid Ahmad Al-Marzuki nazim ini, yang menyusun nazim ini itu mengikuti Kanjeng Nabi atau menirukan apa yang didawuhkan Kanjeng Nabi, abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani, nazaman itu, nazaman Aqidatul Awam itu sampai nazam yang terakhir, yaitu nazam wa sukhuful khalili wal kalimi fiha kalamul hakamil alimi. Nanti maknanya ada di belakang ketika kita maknai nazam. Wa Rasulullahi utawi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yasmauhu, medhangetake sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamastaiqadha mongko ari kalane tangi wungu ya, tangi sapa nazim, sapa Sayyid Ahmad Al-Marzuki nazim kuwi min manamihi saking sarene utawa saking turune Sayyid Ahmad nazim ya, min manamihi saking turune nazim, qara'a mongko maca sapa nazim ma ing apa-apa ro'ahu kang ningali sapa nazim ing ma fi manamihi ing dalem, utawa ro'ahu kang ngimpi, ngono ya kena, ro'ahu kang ngimpi sapa nazim ing ma fi manamihi ing dalem turune nazim. Fawajadahu mongko nemu sapa nazim, fawajadahu mongko nemu sapa nazim ing ma mahfuzan hale kang den apal reksa indahu ing dalem sandinge nazim, awale min apa utawa indahu ing dalem sandinge Kanjeng Nabi, min awalihi saking awale nazam ila akhirihi maring akhire nazam. Sumaro'a nuli ngimpi sapa nazim an-nabiya utawa sumaro'a nuli an-nabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam marotan kelawan ambalan saniyatan kang kaping pindho, waktas sahuri utawa waktas sahari ing dalam waktu sahur, fil manami ing dalam turu. Maksudnya nanti saya jelaskan. Fil manami ing dalam turu. Faqala mongko dawuh, faqala mongko matur, faqala mongko dawuh lahu maring nazim sapa an-nabiy Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Iqra maca sira ma ing apa-apa
jamak tahu kang ngumpulake sapa sira ing ma ai fi qalbika ing dalem ati sira faqara'ahu mongko maca sapa nazim ing ma min awalihi saking awale nazam ila akhirih tumeka maring akhire nazam wa huwa hale utawi nazim Sayyid Ahmad Al-Marzuki iku waqifun wong kang jumeneng baina yadaihi ing dalem ngersane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu hale utawi sopira-pira sahabate Kanjeng Nabi radhiyallahu anhum iku waqifuna padha ngadeg sapa ashab haulahu ing dalem kiwa tengene Kanjeng Nabi yaquluna hale padha ngucap sapa ashab amin ing lafat amin ba'da kuli baitin ing dalam saben-saben omah ngapunten ba'da kuli baitin ing dalam saben-saben bait min hadhil manzumati saking iki nadzaman falamma khatama mongko ari kalane khatam sapa nazim qiraatahu ing maca nazam kala mongko dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wafaqaka muga-muga nulungi ing sira sapa Allah Gusti Allah taala maha luhur sapa Allah lima maring apa-apa yurdihi kang ridoni sapa Allah ing ma wa qabla wa qabila lan nampa sapa Allah minka saking sira zalika ing mengkono-mengkono ma wa barakalan muga-muga barokai sapa Allah alaika ing atase sira wa alal mukmini lan muga-muga ing atase pira-pira wong mukmin wa nafa'a lan muga-muga manfaati biha kelawan manzumah kawula amin muga-muga nyembadani amin mugi nyembadani panjenengan ing donga ingsun. Kemudian Rasulullah mendengarkan apa yang dibaca oleh Sayyid Ahmad Al-Marzuki nazim tadi. Dan ketika nazim Sayyid Ahmad Al-Marzuki ini terbangun dari tidurnya, kemudian beliau itu membaca atas apa yang diingat atau apa yang dilihat, apa yang didengar dari Kanjeng Nabi dalam tidurnya tadi. Dan beliau itu hafal di luar kepala dari awal sampai akhir. Kemudian singkat cerita, beliau ini mimpi ketemu Kanjeng Nabi yang kedua kalinya ketika waktu sahur. Ya, faqala lahu an-nabi. Kemudian Kanjeng Nabi dawuh, terima kasih. Kemudian Kanjeng Nabi itu dawuh kepada Sayyid Ahmad tadi, Iqra' ma jama'tahu. Bacalah apa yang sampean kumpulkan. Baca apa yang telah sampean kumpulkan atau sampean hafalkan di dalam hatimu. Kemudian faqara'ahu, dan Sayyid Ahmad atau nazim ini membaca dari awal sampai akhir, dan Kanjeng Nabi nyemak di sebelahnya. Dan para sahabat itu berdiri di sekitar Kanjeng Nabi dan di sekitar atau mengelilingi daripada Sayyid Ahmad Al-Marzuki dan juga Kanjeng Nabi ini. Ini dalam mimpi, kejadiannya dalam mimpi. Ya, kejadiannya ini dalam mimpi sampai beliau baca sampai selesai. Kemudian dan para sahabat itu membaca amin amin setiap bait. Jadi abda'u bismillahirrahmanirrahim daimil amin itu sampai. Kemudian ketika hatam Kanjeng Nabi kemudian dawuh wafaqaka lima yurdihi wa qabila min kadzalika. Semoga Allah itu menolongmu, atau God bless you lah istilahnya, cara bahasa Inggrisnya kan God bless you. Allah semoga memberkaimu, menolongmu, memberkaimu, meridhoi dan menerima apa yang telah kamu hafalkan, apa yang telah kamu baca tadi, dan memberikan keberkahan itu tidak hanya untukmu tapi juga untuk semua orang mukminin mukminat wa nafa'a biha al ibad, dan juga memanfaati bagi seluruh manusia, seluruh kawula, seluruh siapa saja. Amin Allahumma amin. Tsumma su'ila nuli den jalui sapa an-nazimu kiai nazim ba'da tilain nasing dalam saline menungso alatil kalman dzumati nazaman fa ajaba mongko ngijabahi sapa nazim su'alahum ing penjalukane Anas
Fazada mongko nambahi sapa nazim alaiha ing atase manzumah qaulihi saking dawuh nazim wa kullu ma atabihi rasulu fa haqquhu taslimu wal qabulu ila akhiril kitab. Kemudian ketika selesai dan orang-orang itu ingin mengetahui dan ingin membaca nazam itu juga, itu kemudian Sayyid Ahmad Al-Marzuki nazimnya ini menambahi nazam, yaitu nazam wa kullu ma atabihi rasulu fa haqquhu taslimu wal qabulu sampai akhir kitab. Hadza utawi iki cerita iku ma perkara akhbaro kang paring kabar bihi kelawan ma sapa al muallifu kiai muallif utawa penyusun an nafsihi saking awak dhewe ne muallif wa nahnu hale utawi kita iku apa naqalnahu nukil sapa kita ing ma binasihi kelawan nase muallif wal uhdatu utawi den werwi ala rawi ing atase rawi, dan ini merupakan yang sudah diketahui oleh rawi dan diriwayatkan oleh para perawi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asma Allah Ar-Rahmani kang maha welas ing dalem donya akhirat Ar-Rahimi tur kang welas ing dalem donya blaka utawa akhirat blaka. Muqaddimatun haidhihi muqaddimatun qala dawuh sapa an-nazimu kiai nazim rahimahu. Jadi ceritanya seperti itu, yaitu kronologi daripada disusunnya Aqidatul Awam agar kalian tahu sebuah kejadian yang luar biasa. Mestinya biasanya kalau ngimpi ketemu Kanjeng Nabi itu nggak boleh diceritakan, karena itu nanti kadang-kadang orang itu ya nek percaya nek nggak percaya kan malah bahaya. Jadi biasanya kalau mimpi ketemu Kanjeng Nabi itu tidak diceritakan, tapi khusus dalam bab ini itu justru diceritakan karena emang itu bersumber atau itu menjadi dasar disusunnya kitab Manzumah Aqidatul Awam. Benar atau tidaknya kalau saya yakin dan itu benar, karena Kanjeng Nabi itu ya nggak bisa dipalsukan oleh jin dan setan atau iblis atau yang lain, dan ini yang mimpi adalah cucu beliau sendiri. Qala an-nazim rahimahullahu abda'u bismillahi warrahmani. Abda'u ngawiti sapa ingsun bismillahi kelawan asmane Allah utawa kelawan asma Allah. Asma Allah dengan asmane Allah itu berbeda ya. Asma Allah ar-Rahman warrahmani. Persifatan Rahman, babi rahimi lan kelawan sifat rahime Allah. Daimil ihsani tur kang langgeng kebagusane utawa langgeng oleh gawe bagus. Al mufradat Allahu tawi Gusti Allah iku alamun jeneng utawa sebutan lidzati kedue zat al wajibil wujudi kang wajib wujude al ma'budi kang den sembah bihakin kelawan hak. Allah itu merupakan nama untuk zat yang mana zat ini wajibul wujud, wajib adanya, tidak mungkin tidak ada. Wajibul wujud itu seperti itu, wajib adanya, tidak mungkin tidak ada. Jadi mustahil kalau Allah itu tidak ada. Akal yang sehat tidak akan menerima kalau pencipta itu tidak ada padahal ciptaannya ada. Maka ini perbedaan kita dengan orang ateis kalau menurut Gus Bah kan seperti itu. Jadi perbedaan kita dengan orang-orang ateis kan seperti itu. Jadi Allah itu wajibul wujud, wujudnya harus ada. Tidak mungkin perkara itu ada kalau penciptanya tidak ada. Nah, semua yang ada itu diciptakan kecuali satu. Siapa? Pencipta itu sendiri. Jadi yang semua diciptakan, yang tidak diciptakan adalah pencipta itu sendiri. Kalau pencipta itu diciptakan, maka nanti penciptanya terus akan, dan itu akan terjadi tasalsul, berantai-rantai, dan itu muhal. Jadi akan kudune berhenti sampai di pencipta. Semua yang ada di bumi ini diciptakan oleh siapa? Oleh pencipta. Siapa? Allah. Kalau Allah nggak ada yang menciptakan, karena Allah itu pencipta. Nanti kalau pencipta ini ada yang menciptakan, repot nanti. Akan terjadi penciptanya pencipta, terus nanti pencipta itu akan penciptanya pencipta terus sampai terakhir, dan itu muhal. Makanya harus berhenti di Allah. Kemudian Allah itu al-ma'bud, ya Allah itu yang disembah, yang wajib disembah. Makanya biasanya la ilaha itu kan maknanya ora ono pangeran kang wajib dan sembah kelawan hak ing dalam wujude iku maujud. Nggak ada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah gitu. Yang wajib disembah ya Allah. Yang lain itu nggak wajib disembah gitu. Mungkin kelawan hak. Yang berhak, karena yang berhak itu Allah. Ar-Rahmani utawi lafat Ar-Rahmani iku al-mun'imi zat kang paring nikmat.
bijala ilin ni'ami kelawan gede-gedene nikmat, piro-piro nikmat ai usuliha tegese pokoke nikmat ya. Kal imani kaya dene iman. Jadi nikmat yang paling besar itu ada iman. Bangsa nikmat makan enake ngene itu kesekian kali. Nikmat yang paling besar adalah nikmat berupa iman. Bayangkan kalau orang itu nggak iman, maka orang itu kalau nggak iman itu kan ya apapun yang dilakukan oleh orang yang tidak beriman itu, kalau kita dalam keyakinan kita orang muslim itu ya, jadi kalau misalnya orang itu berbuat baik sementara orang itu tidak dilandasi dengan keimanan, maka perbuatan baiknya itu ya tetap baik, tapi ya tidak bernilai di depan Allah. Mungkin Allah akan menilai kebaikan orang tersebut, tapi itu tidak disebut sebuah ketaatan. Gitu. Ini penting saya utarakan dan ini sering saya sampaikan bahwa kadang-kadang kalau kita lihat ya, kita itu kalau melihat kucing saja, kucing itu kalau kejepit misalnya, atau ayam itu dengklang itu pincang misalnya, kita akan iba, kita akan kasihan. Kenapa? Karena memang kita itu punya rasa belas kasihan. Lah belas kasihan itu otomatis dalam diri manusia, apalagi manusia ini makhluk sosial. Tapi sampean ngesakne, kemudian sampean ngesakne menehi mangan gitu. Sampean kalau kasihan terhadap seseorang kemudian mbok kasih makan ya. Kemudian makanan itu dimakan oleh orang tadi, sampean menehi panganan dan itu tidak ada motif ibadah, maka ya tidak bernilai ibadah meskipun itu kebaikan ya. Makanya ini membutuhkan iman. Makanya kalau ada orang bertanya ya, kalau misalnya ada orang melakukan sebuah kebaikan, yudekne iku apik karo tonggo, baik sama tetangga, baik sama teman, baik sama orang lain, tapi dia tidak iman, bagaimana menurut Islam? Kalau menurut Islam orang tersebut ya tetap tidak iman. Tidak iman kepada Allah maksudnya. Lah orang yang nggak iman kepada Allah itu berarti ya nggak punya sopan sama Allah. Orang yang nggak punya sopan sama Allah berarti itu adalah orang-orang yang memang bangkang sama Gusti Allah. Gitu. Kalau enggak dia bangkang sama Allah ya sampean tahu sendiri akibatnya. Orang-orang yang tidak mau manut kepada Gusti Allah. Itu kira-kira seperti itu kira-kira. Santai. Saya memang tidak takut untuk ngaji seperti ini. Nanti kalau saya salah biar dibenarkan orang banyak. Jadi saya nggak takut, meskipun saya salah, saya belajar dan saya tidak takut salah. Nanti kalau saya salah, para kiai, para ustadz yang ada di Facebook atau dimanapun yang menonton saya mohon maaf dan segera saya dibenarkan kiai, kulo didukani. Nyuwun sewu. Saya lanjut. Ar-Rahimi utawi lafat Ar-Rahimi iku al-mun'imi zat kang paring nikmat bidaqo iki ni'ami bidaqo iki kal imani kaya dene iman ya maaf kal imani kaya dene iman wal afiati lan kewarasan war rizki lan rizki wasam ilan pengrungu wal basori lan iku peningal wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono iman afiyah wa ghairi lan liya-liyane kabeh. Ar-Rahimi utawi lafat Ar-Rahimi iku al-mun'imi zat kang paring nikmat bidaqo iki ni'ami kelawan lembut pira-pira lembute pira-pira nikmat, pira-pira cabange nikmat kaziyadatil imani kaya dene tambahi iman. Jadi kalau Ar-Rahim itu contohnya seperti ini, kaya tambahi iman wa wufuril ngono ya, wa wufur ngono ya, wafur atau wufur iku wafur wa wafurin nikmati lan sampurnane iku jenenge nikmat. Wafurun atau wafurun terus saatir rizki lan jembare rizki wadikotil akli lan lembute akal. Maksudnya lembute akal itu ya brilian gitulah, kira-kira brilian. Wahid dati sam'i lan landepe pengrungu wal basori lan peningal wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Mane Rahman itu afdhalu minar Rahim ya. Kata-kata Rahman itu lebih utama daripada Ar-Rahim. Mengapa? Karena memang Ar-Rahman itu dari segi lafadznya saja itu ada nunnya, sementara Ar-Rahim itu tidak ada nunnya. Kaidahnya dalam nahwu itu kan ziyadatul makna. Tambahnya sebuah huruf itu akan mempengaruhi terhadap tambahnya makna pula. Makanya kalau orang welas asihe Gusti Allah ing dalam donya lan akhirat, kalau Ar-Rahimi itu welas asihe Gusti Allah ing dalam donya bloko, di dunia saja atau di akhirat saja. Ini yang nggak bisa dipunyai oleh manusia. Manusia
Manusia itu kan hanya bersifat belas kasihan mungkin kepada orang yang dicintai. Makanya kita itu berbeda dengan Allah. Meskipun kita itu punya belas kasihan, Allah itu juga punya belas kasihan. Tapi belas kasihan kita itu tentu berbeda, sangat jauh dengan belas kasihan Gusti Allah. Kita mungkin nggak bisa ya berbelas kasihan kepada orang yang tidak kita cintai, orang yang tidak kita kenal. Sampean dijalui duit karo wong pengemis yang ada di pasar dengan sampean dimintai uang sama pacare sampean, itu tentu berbeda. Sampean gak duwe duit jalui pacare sampean, mesti mbok golek-golekno utangan. Tapi nek jalui duit karo pengemis, aja meneh kok sampean jaluk apa utangne. Sampean duwe telu ngono, 50.000, 10.000, 2.000, mesti sing mbok kekno iku 2.000, ora ngarah kate 50.000. Kira-kira seperti itu. Begitupun juga saya. Kemudian daimil ihsani utawi lafadz daimil ihsani iku mutatabiul iqtai. Ya, daimul ihsani mutatabiul iqtai. Apa teruse peparing. Mutatabiul iqtai teruse peparing wal inami lan paring kenikmatan min huirin kitoin saking tanpa pegot. Jadi Gusti Allah kuwi maha baik. Allah itu maha baik dan kebaikan Allah itu daimul ihsan. Ya, daimul ihsan. Daimul ihsan itu bersifat terus menerus dengan tanpa terputus. Jadi jangan sampai kalian, mau kita ya, jangan kita, tidak hanya kalian, jangan sampai kita itu punya perasaan kalau kenikmatan Allah itu terputus dari kita. Kadang-kadang kita itu sering kali mempunyai perasaan, jene Gusti Allah ini nggak sayang sama kita, Tuhan ini nggak adil, apa gitu. Njuk tapuk cangkeme wong sing kaya ngene ku ya. Njuk ditapuk cangkeme tenan. Orang-orang seperti itu adalah orang-orang yang memang belum menemukan Allah. Karena sebenarnya ihsannya Allah, gawe bagusnya Gusti Allah kepada makhluk itu bilan kitoin dengan tanpa terputus. Selalu Allah itu selalu. Meskipun kadang-kadang zahirnya itu kadang-kadang zahirnya ya itu seakan-akan tidak berpihak kepada manusia atau tidak mengenakan bagi manusia. Misalnya jomblo berkepanjangan. Itu seakan-akan kan jomblo berkepanjangan itu kan seakan-akan itu tidak enak dan seakan-akan Allah itu koyok-koyok jane Allah itu memberikan jodoh apa enggak sih? Kok ya ono ya ini kok rapayu-payu rabi misalnya. Nah, hal semacam itu kan itu kadang-kadang kalau orang-orang yang tidak sadar maka itu akan memaknai bahwa itu Allah berhenti memberikan nikmat padahal tidak. Makanya sampai ada kejombloan adalah cara Tuhan menghentikan kita dari cinta yang salah. Nah, kadang-kadang seperti itu ya. Ini kuat tonight itu seperti ini. Asyarahu abda'u ngawiti sapa ingsun fi ta'lifi hadhil manzumati ing dalam ngarang iki nadzaman aqidatul awam basmalati kelawan basmalah mustainan hale wong kang njaluk pitulungan billahi maring Allah azza wa jalla alladzi rupane zat azza maha luhur maha agung ya azza maha mulya sapa Allah wa jalla lan maha luhur utawa maha agung sapa Allah alladzi rupane zat wasiat kang jembar apa rahmatuhu rahmate Allah kula syai'in ing saben-saben suwiji-wiji wa tatabu'i iqtaihi lan nuli-nuline peparingi Allah wa in amihi lan peparing nikmate Allah min huirin kitoin saking tanpa pegot walan siromin lan tanpa putus. Artinya ini mu'alif ini memulai dengan membaca basmalah kemudian meminta tolong kepada Gusti Allah yang mana Allah itu sangat luas rahmatnya. Kalau bahasanya Gusmus meskipun rahmatnya Allah itu mungkin tidak pantas begini. Meskipun saya itu atau kita itu tidak pantas sampai kepada belas kasihan Tuhan, tapi belas kasihan Tuhan, rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala itu pasti akan menggapai kita. Mungkin kita tidak pantas menggapainya, tapi itu rahmatnya Allah pasti akan menggapai kita. Karena apa? Karena rahmatnya Allah itu menggapai segala sesuatu. Awalan ing dalam kawitan iktidaan, awalan ing dalam kawitan alasan daripada kenapa kok memulai dengan bismillah ini, alasannya awalan ing dalam kawitan iktidaan krono manut bil kitabi kelawan Al-Qur'an al-azizi kang mulya tartiban ing dalam tertibe lanuzulan ora ing dalam temurune. Jadi memang
mengikuti atau niru-niru terhadap Al-Quran, yang mana Quran itu juga diawali dengan basmalah. Sanian ing dalam kaping pindho amalan krono ngamalake bima kelawan opo-opo jaa kang teko opo ma anin nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua alasannya adalah mengamalkan sebuah hadis yang mana hadis itu hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya kulu amrin utawi saben-saben suwiji dibalin kang anduweni kang duweni wigati atau amrin dibalin sesuatu yang penting lah. Layub da'u kang ora den utawa sesuatu yang tidak sia-sia. Layub da'u kang ora den kawiti layub da'u kang ora den kawiti opo amr fihi ing ngene. Layub da'u kang ora den kawiti opo kulu amrin fihi ing dalem kulu amrin bi bismillah kelawan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim kelawan bismillahirrahmanirrahim fahuwa mongko utawi kulo amrin iku aktau kidik barokai. Rawahu riwayatake ing hadis sapa Al-Khatibu Imam Al-Khatib an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an hale rupa hadis marfu. Ainakisun tegese kang kurang wa qalilul khairi lan kidik kebagusane wal barokati lan kidik barokai. Dadi aktok kuwi kurang kidik kebagusane kidik barokai. Perkara anggur gak mbok kawiti bismillah kuwi mesti kurang barokai, kurang apike. Semua perkara, meskipun itu di kamar mandi, tapi kan kalau kita di kamar mandi atau di tempat-tempat yang tidak layak membaca atau melafalkan nama Allah, yaitu tentunya melafalkannya pelan-pelan atau di hati saja, kan seperti ketiganya. Bismillah itu ora kanggo cah cilik tok, kadang anake pemangan dikongkon bismillah, tapi bapake pemangan lali bismillah. Jene donga Allahumma barik lana kanggo cah cilik tok apa piye kan gitu. Itu kritik untuk kita, otokritik untuk kita-kita yang dewasa ini. Kadang-kadang anak-anak kecil itu dimarahi, bismillah nak, bismillah, bismillah gitu. Tapi begitu yang dewasa mau makan, mau minum malah nggak mau bismillah. Dikira nek wis gede kebal hukum to piye kan enggak to. Nah. Wasalisan alasan yang ketiga lan ing dalam kaping telu ta'ayisan iku ta'ayisan krana apa ndasari ya. Asas gitu, dasari bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa innahu mongko setuhune Kanjeng Nabi iku yaftatihu buka sapa Kanjeng Nabi kutubahu ing pira-pira kitabe Kanjeng Nabi utawa tulisane Kanjeng Nabi warosailahu lan pira-pira surate Kanjeng Nabi bil basmalati kelawan basmalah kama kaya keterangan jaa kang teko apa ma fi kitabihi ing dalem surate Kanjeng Nabi atau tulisane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Hirokla maring Raja Hiroklu gitu ya. Raja Hirokl sing kae lho ning gone ning gone sirah kae ya. Wa ghairihi lan liyane Raja Hiroklu. Yang ketiga ini ya kita menggunakan dasar bahwasanya bismillah itu juga dipakai oleh Kanjeng Nabi untuk menulis beberapa tulisan. Maksudnya Kanjeng Nabi menulis itu bukan Kanjeng Nabi iso nulis ndak, tapi Kanjeng Nabi maksudnya tulisnya Kanjeng Nabi, entah itu Sayyidina Muawiyah, entah itu Sayyidina Ali, entah itu sahabat-sahabat yang lain, atau disuruh nulis perjanjian Hudaybiyah, atau disuruh nulis surat-surat kepada rojo-rojo yang rojo Romawi, rojo Persia dan seterusnya. Itu kan semua suratnya Kanjeng Nabi, tulisan-tulisan atas perintahnya Kanjeng Nabi itu menggunakan Bismillahirrahmanirrahim. Qala an-Nazim. Satu lagi ya. Masih kuat. Qala an-Nazim. Qala dawu sapa an-Nazimu Kiai Nazim rahimahullahu taala falhamdulillahil qadimil awwali wal akhiril baqi bila tahawuli. Wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.